Ternyata ada duitnya, mana kagak ada tuh. Kita periksa juga. Ya, kita digoro-goroin emaknya kita. Kita minta jajan juga kagak ada. Ini aduh. Wah, bontot kemana ya? Ini udah siang. Aduh, ngerinya kita gere-gere nih. Nya mau pergi kemana kek? Aduh, bete banget di rumah ya. Kayak orang-orang gitu. Waduh, bontot. Waduh, kemana ya? Waduh, bontot gue nih si ondel-ondel nanti kita jadi salah. Aduh, badut. Ilah lupa mulu kita lah punya anak semata golek. Semata badut, bukan semata golek. Lah salah mulu lah, mana ya? Hei, lah badut. Aduh, punya anak badut sih. Aduh, namanya hidungnya ujung pucuknya merah lagi. Aduh, kemana nih ya? Anak kita si badut lah ya, udah siang begini. Nah, kita tinggal pergi aja ngambek lagi dah. Ah, apaan aja dia makan kalau ngambek, apaan aja dia banting. Lah pengki-pengki. Lah apa namanya ya? Lah sapu ya sapu. Bukannya kita nyuruh nyapu, malah dia banting. Aduh. Waduh, badut, lah kemana tong? Aduh, bontot, lah aduh, hanya jadi capek nih, hanya nunggu di sini lah. Tak kalau nya tinggal pergi aja cuma begitu cuma orangnya, elah, aduh, kita nungguin aja dah, capek banget tuh, nama panas kita udah pakai udungan warnanya hijau lagi. Aduh, bontot badut nih tuh, iya namanya. Wah, hulunya, bukan, kita keringnya di sana. Wait, gimana dulu ya? Oh, kali. Nah, udah siang nih, kita pengen jajan nih, minta duit nyalinya. Wah, kemana nya? Wah, hulunya bono lagi nyindirin aja. Weh, tolong badut, sini, tolong. Aduh, nah, iya. Tuh badut lu ngapa lah? Belum kasih lu. Nih, ntar nih, nya kasih duitnya ntar buat lu mah jajan sagon aja tuh yang di lu udah makan sampai ngebul ya. Ininya ali ini 1000-nya berapa kayak 2000 kayaknya. Ntar lu jangan begitu tong, amannya tong. Lah nih ya kagaknya hanya mah kadang-kadang kalau ngasihnya jigo, ya jigo juga kan duit tong ya kagaknya. Aduh nya kepalanya jadi pusing lah kalau begini. Aduh tong badut yang belong-belongan. Tuh kita digorok-gorokin lagi tuh banyak tuh, mana tuh kagak ada duitnya tuh ya. Waduh, nya lagi kita nih apa sih nya? Tasnya mau berangkat pergi kemana sih ceritanya nih ya? Aduh nya. Aduh cantik mau ada duitnya duit. Cepet gope ya 1000 kayaknya. Aduh buat jajan.